Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Yang dalam kurung yang pertama gitu. La tudhisu kawaridatun ni'ami anil qiyami bi huquqi syukrika. Fa inna dzalika mimma yahuttu min wujudi qadrika. La tudhisuka aja sampe bingungno. Aja sampai bingungno utawa dadekno tragedi, amun sampai bingungno kain sira. Apa waridatun ni'ami, apa pira-pira nikmat kang sering berdatangan. Apa waridatun ni'ami, apa pira-pira nikmat sing sering berdatangan, sing sering teka utawa tumpa-tumpa. Aja sampai bingungno utawa ngalahno anil qiyami, saking jumeneng utawa nglakoni utai jumeneng bi huquqi syukrika kelawan hak-hake syukur sira. Fa inna dzalika mongko sak temene mengkono-mengkono kabeh. Jadi kemana? Idhas bi waridati ni'am iku mimma setengah sanging perkara. Ya khuttu kang iso ngurangi apa ma? Ya khuttu kang iso ngurangi apa ma? Min wujudi qadarika utawa min wujudi qadrika saking wujude derajat sira utawa martabat sira. Ida taro dapat nalikane nuli-nuli utawa terus menerus taroduf maknane ida taro dapat nalikane terus menerus ta nuli-nuli apa ni'amu wahi apa pira-pira nikmate Allah taala alika ing atase sira fala yang bagi mongko ora sayukja apa antut hisaka yen to bingungno utawa ngalahno apa ni'am ka ing sira anil qiyami sangi jumeneng bisyukriha kelawan nyukuri ning ni'am. Olem apes min haitsu taro sekirane ningali sira adza nafsika ing apese awak dhewe sira antau fiati dzalika saking nuhoni mengkono-mengkono syukur ni'am wa alla kibala ento ora ana sisi kumujud laka kedue sira bihi kelawan taufiati dzalik fatatrukahu mongko ninggal sira hu ing syukur fa inna wa ta'ala mongko sak temene Allah taala rofa ngangkat sapa Allah kodroka ing derajat sira wa a'lalan ngluhurna sapa Allah amroka ing urusan sira wa ja'alalan gawe sapa Allah taala alqalila ing barang sithik mingka sangi sira kasiron digawe ingkang akeh wa jada kalan nyeksekna sapa Allah ka ing sira min husni tawallihi saking baguse oleh ngurusi Allah laka maring sira wa nisbata af'alika utawa nisbati af'alika lan nisbatna pira-pira perilaku sira dinisbatna ilaika maring sira ma ing perkara yudino kang ngekek weruh apa ma bi idzomisia datika kelawan gedene kemajikanane sira atau kelawan gedene ketuanan sira tuan besar warif ati qadrika lan dhuwure derajat sira falam tabqat mongko aja sampe medhit apa nafsu kawak dhewe sira hakkuha ing hake nafsika wa tahut tohalan ngendekno sira ha ing nafsaka an qadriya saking kadare nafsika Fataroha mongko ningali sira ing nafsi kabut ningali ajizatan ingkang apes anis syukri sanging syukur wal kiamilan jumeneng di muqtadul amri kelawan satrapane perintah la ala wajil adabi ora kok ing atase sisi tata krama wal ityani lan nekani minas syukri sanging syukur bima kelan perkara wajib kang wajib apa mah kanal amra kaya dene perintah fidalika ing dalam mengkono-mengkono syukur iku ilaiha iku maring ikilah nafsika. Qala Sahil bin Abdillah radhiyallahu anhu, "Ma min nikmatin, ora ana utahe nikmat apa wae. Illa walhamdulillah, kecuali utahe alhamdulillah iku afdhalul wa afdhal minha sanging nikmat. Wa nikmatu te nikmat allati rupane nikmat. Alhama kang paring ilham sapa Allah taala biha kelawan nikmat. Paring ilham alhamdulillah ing muji alhamdulillah iku afdhalu kula utama minal ula tinimbang sing pertama. Li ana bisyukri krana sak temene kelawan syukur ya taujibu dadi jalari apa syukur almazida ing tambahan. Wa fi akhbari Daud alaihi salam utawi lan iku ana ing dalam cerita-ceritane Nabi Daud alaihi salam. Ilahi duh pangeran ingsun. Ibnu Adam atau Ibnu Adam iku laisa ora ana iku fihi ing dalem Ibni Adam apa sya'ratun apa rambut sitok. Illa wa tahtaha kecuali sak temene iku ana ing ngisore sa'rah nikmatun te ana nikmat.
Wa faqa halan iku ana ing sandhuwure sarah nikmatun te ya ana nikmat liya. Famin aina mongko saking endi yuka iso nuhoni sapa Ibnu Adam ka ing sira. Ka ing panjenengan. Fa mongko paring wahyu sapa Allah taala ilaahi maring Nabi Daud. Ya Daud he Daud. Ini sak temene ingsun Allah, iku paring ingsun al-katsira ing nikmat sing akeh. Tapi wa ardolan ridho sapa ingsun bil yasiri kelawan syukur sing sithik. Utawa ardolan ridho ingsun bil yasiri kelawan syukur sing sithik. Wa inna syukra dzalika lan sak temene nyukuri mengkono-mengkono nikmat yang tidak terhingga iku. Iku paling ka anta lama. Iku yen to ngerti sira. Annama sak temene perkara bika kang iku ana ing sira min imatin sange nikmat apa wae. Minimal syukur itu dimulai. Kamu tahu nikmat apa saja iku famin ni mongko iku setengah saking ingsun. Famin ni mongko iku saking ingsun. Kowe kudu syukur iku maknane roh nak nikmat iku famin ni mongko saking ingsun. Wa katabalan nulis sapa ba'du Umar bin Abdul Aziz radhiyallahu anhu ilahi maring Umar bin Abdul Aziz. Ini saat temen ingsun bi ardin ana ing siji bumi, siji daerah teritorial kot surat kang teman-teman akeh dia ing dalam arat apa aniamu pira-pira nikmat. Hatta lakot asfaktu sehingga nemen kuatir ingsun. Alaya kuatir alaya yang atase awak dhewe ingsun mingki baliduk fi syukri to saking sisi kang yaiku lemah syukur. Fakata mongko nulis surat ilahi maring Ba'dil Ummal sapa Umar bin Abdul Aziz. Ini kuntu uraka, ini saat temen ingsun kuntu ana ingsun ura ningali ingsun ka ing sira, anaka sak temen sira iku alam luwih ngerti billah kelawan Allah. Mimma dibanding perkara anta kang utai sira. Inna wa ta'ala satune wa ta'ala iku lam yunaim ora paring nikmat utawa lam yunim ora paring nikmat sapa Allah ala abdin ing atase kawula nikmatan ing siji nikmat. Fa hamida mongko muji sapa abdun Allah ta'ala ing Allah ta'ala alih ing atase nikmat. Ila kana kecuali ana apa hamdu apa puji. Ila kana kecuali ento ana apa hamdu apa mujine wong ning Allah utawa muji ning Allah iku afdhalul wa utama. Min ni'matihi dibanding nikmate Allah. Laukun talamun ana sira la ta'rifu ora ngerti sira dalika mengkono-mengkono ikilah dawuh. Ila fi kitabillahil munazzal kecuali ing dalam dawuh Allah taala kang den turunaken. Qala dawuh sapa Allah taala walaqad atayna Dawuda wa Sulaimana ilma wa qala alhamdulillahilladzi faddalana ala katsirin min ibadihil mu'minin. Walaqad atayna lan teman-teman paring sapa ingsun Dawud ing Nabi Dawud wa Sulaiman ilman ing ilmu. Wa qala lan ngucap sapa Dawud lan Sulaiman alhamdulillah. Utes kabehane puji lillahi kagungan Allah Allah dirupane puji. Faddola Allah dirupane Allah faddolana kang utamana sapa wana ingsun ala katsirin ing atase ingkang agama ibadi sing boro-boro kawulane awal mukminina kang mukmin kabeh. Wa qala lan dawuh sapa wa ta'ala wasiqal ladina taqaw rabbahum minal jannati zumara. Lan den giring sapa alladzina wong akeh takwa kang padha takwa sapa ladina rabbahum minal jannati maring swarga zumaran salib berkelompok-kelompok. Hatta idza jauha singgo nalikane teka sapa ikilah ahli jannah ing jannah. Wa futihat lan wis den buka apa abu-abu pira-pira pintune swarga. Wa qala lan ngucap lagu maring ahli swarga sapa khazanatu pira-pira penjagane swarga salamun alaikum. Utai keselamatan iku alaikum ngatasi sira kabeh. Tibtum bejo sira kabeh. Fadkhuluha moko manjing sira kabeh ing swarga khalidina khali abadi kabeh. Wa qalu lan padha ngucap sapa ahli jannah ngucape alhamdulillah. Utai kabehane puji lillahi kagungane Allah Allah dirupane Allah. Sadaqona kang beneri sapa Allah na ing kita wa dawu ing janjine Allah ilah toh wa ayu ni'matin afdalu min dukhulil jannah utai dine anane nikmat iku azam iku luwih gedhe min dukhulil jannati saking utawa dibanding min dukhulil jannati dibanding mlebu swarga niki kula terangaken kula sekani kosimak mungkin toh yang kesekian kali iki kula mau hikam ini termasuk kitab tasawuf yang dipakai ulama seluruh dunia selain kitab fikih kitab ini kitab napa hikam. Kata yang ngarang hikam ini begini. Jangan sampai nikmat Allah yang banyak itu kemudian sampean lupa mensyukuri. Jadi sampean jangan sampai grogi karena merasa banyak nikmat kemudian merasa grogi tidak bisa melakukan apa syukur. Kalau sampean merasa grogi melakukan syukur karena kagian nikmat itu termasuk mengurangi harkat derajat jenengan sebagai hamba yang mukmin.
Ini kalau terang nggih sing rumus-rumus kepekaan seorang ulama ini yang sensitif. Sekarang itu menurut penanggalan Masehi ini 2011. Kalau menurut penanggalan napa Hijriyah niku 1432. Jadi kalau terang nggih rumus-rumus ulama. Zaman Rasulullah tesih sugeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu kata beberapa hadis yang menjelaskan bahwa tiap satu kurun atau 100 tahun itu mesti ada mujaddid, ada ulama yang memperbarui pola beragama atau cara beragama. Dimulai dari Khalifah Abu Bakar, kemudian khalifah-khalifah yang lain juga beberapa ulama, termasuk akhirnya pernah diputuskan sistem bernegara. Ini rumah tenan, diputuskan sistem bernegara. Juga akhirnya diputuskan lagi sistem keulamaan yang kultural. Terus sekarang ngadepi era kula niku ulama sing ngadepi kemajmukan. Ini rumah tenan ya, sampean ngerti ya. Terus insyaallah sampean ngerti rumus ulama niki selamat. Terus niki kula terang. Rasulullah niku sakok sekali lomo. Supaya nak wonten yang jaluk dikai. Sampai istilahnya walau bi'ihda saubihi, meskipun bajunya Rasulullah 2, nak diminta orang satu nggih napa dikasihkan. Dan begitu juga Nabi itu tidak sempat nyimpen dinar di rumah karena kalau ada orang minta itu dikasihkan. Bahkan suatu saat Nabi itu ndamel serban, nggih serban ngados ndamel Jumatan kiai-kiai. Sampai wong beduwi ditarik, "Mat, kowe sing adil, dikakei pangeran nang kowe kekasih kok aku ora kei." Ya sudah dikasihkan saja. Sehingga lomane Nabi niku loma alami, loma apa? Alami. Lah kelemane alami niku nak sing mentolo njaluk ya entuk akeh. Sing mentolo njaluk napa? Entuk akeh. Sing wikir atau njaluk ora tau keduman. Akhirnya sing rai-rai gedhek niku entak entuk. Arabi mek wong Islam kafir Mekah sing Islam anyaran entak entuk. Termasuk itu melahirkan tragedi. Ini kula cerita tarikh. Ben sampean tok bahwa tidak semua sunnah Nabi itu harus persis karena kadang ya direvisi. Ini ketika Islam Mekah Islam anyaran karena ngelihat Nabi itu kerabat karena sama-sama suku Quraisy. Niku ketika Nabi sudah di Madinah, sing notabene dulu di rumah sahabat Ansor. Niku wong kafir Mekah Islam lagi rong dina lagi saulan pun njolak-njolak Kanjeng Nabi ono sing dikai 100 wedhus. Soale Nabi nu riyen padahal sahabat Ansor. Mereka berdarah-darah demi Nabi, atau goni masih gak Nabi itu Nabi di wedhus pirang-pirang. Niku sahabat Ansor sitok men ra dikai. Tapi nak sanak-sanake ke Mekah jaluk juga ono dikai 100 ono dikai Mabenal Jabalain. Iku pirang ewu. Mabenal apa? Jika sahabat-sahabat Ansor kadang ya ono sing berpikir Nabi yo menungso, tetap disikno keluarga. Disikno apa? Keluarga. Sehingga beberapa sahabat Ansor yang senior-senior merasa ada enak karena Nabi dikomentari miring, dikomentari apa? Miring. Akhirnya niki cerita, ben sampean ngerti perubahan ijtihadnya ulama. Masa akhirnya terakhir orang tinggal kulon niat ngawur amdan napa? Lan kulon ndonga, muga wong sing seneng kula pas-pas napa. Sing gedeng maksimal lah, tapi tak pikir kualat mesti. Tapi niku lho tenan nih, sing seneng biasa mawon. Sampeyan ora usah seneng kula terus kemenanan berlebihan mboten. Semoga seneng iman Agus Bae wong alim ngaji ya sudah gitu semoga. Nak mati sampean roe misalnya gak ngaji meneh berarti Gus Bae mati ngoten apa? Jadi semoga yang gampang. Termasuk wasiat kula mbek bojo kula ngoten, awake nak mati. Pokoke ya soe mati sepentem ora usah ngundang kiai-kiai gedhe, kiai cilik pokoke. Tak pikir ana wong apik mlebu swarga, ana wong elek ndongakno mbek nangis-nangis ngomong yo bingung dhewe mbek awake. Misale roke ndongakno nganti nangis, awake dhewe terus ditangisi nek ndonga. Walhasil itu melahirkan komentar miring. Karena daripada salah paham, akhirnya saat Ibnu Battah matur ya Rasulullah bahwa perilaku jenengan ini orang-orang Mekah dikasih banyak itu melahirkan sentimen karena orang-orang Ansor katanya begini-begini mereka ikut perang susah-susah tapi jenengan kasihkan sama sanak-sanak Arab yang tidak ikut perang padahal mereka tompo mateng dari Kanjeng Nabi fa'inala kaya satu terus dia pendapat tembi ya kulon nggih tiyang Ansor nggih kados umume tiyang Ansor dhewe ya maksudnya malah komentar miring tapi dene celana ya kula pokoke tiyang Ansor nggih ngoten niku lah tiyang Ansor. Akhirnya Kanjeng Nabi ngambil kebijakan
Ya sudah orang Ansor panggil semua. Niku pas Fatu Mekah dipanggil di hadiratin tempat tertutup. Dipanggil Umar ikut. Ya Umar kamu jangan ikut karena kamu muhajirin. Abu Bakar mau ikut juga tidak boleh. Ini khusus sahabat apa? Itu hebatnya Rasulullah. Mulanya sama anut sahabat Ansor swarga benar. Nah, orang anut neraka. Ketika Nabi pertama pidato ini, Pak, orang-orang Ansor. Kamu baru saja ngomong gitu itu tidak apa-apa. Lebih ekstrim daripada itu pun saya tidak apa-apa katanya. Harusnya kamu nak ngudat-ngudat aku ora trimo saiki wis jaya eling sana. Lali aku ora usah ngono. Berlebihan dari itu kamu ya falasudiktum. Andai kan kamu komentar lebih seru, lebih ekstrim, falasudiktum. Kamu pasti dibenarkan. Dan saya juga membenarkan. Misalnya kamu cerita, ini Nabi marahi carane ngudat-ngudat, malah sahabat Ansor diwarai carane ngudat-ngudat. Misalnya kamu bilang, "Hei Muhammad, kowe dhisik kere diusir wong Mekah, terus tak rumah aku." "Hei Muhammad, kowe dhisik melarat, terus tak sugihno aku." "Hei sahabat Muhajirin, kowe dhisik ra duwe bojo, tak kei bojoku." Mang dulu itu sahabat Ansor nak bojone papat, Muhajirin kere-kere kan gak duwe bojo. Kowe milih bojoku tipe sedenge tak pegate pek kowe, sanggeng. Lho pancen iki kisah nyata. Dadi Kanjeng Nabi cerita, kowe iso wae ngudat-ngudat aku dhisik melarat, mbok sugihno kowe. Aku dhisik diusir, mbok tampung kowe. Justru dengan perilaku sosial kamu ini, kamu orang-orang yang baik, kamu orang-orang hebat. Mergo ngrumat Nabi, ngrumat sahabat muhaji. Lah hebatem terus no, iki hebat iki jenenge. Hebatem terus. Wong-wong Mekah iku wong-wong desa. Arabi wong desa bedul. Dadi sowan aku kepengin untuk wedhus, tak kei wedhus yo mulai. Yo unta tak kei unta yo mulai. Lalu terus Kanjeng Nabi ngendikan, "Ama tardona ayarji annatu bisyati wal ba'ir wa tarjiuna antum bi Rasulillah." Kowe ra iso seneng, misale wong-wong mulai nggawa wedhus, nggawa unta. Kowe bali nggawa aku. Aku ingin kok mulai bareng kowe. Al mahya mahyakum wal mamat mamatukum. Aku dhisik urip mbok rumat kowe. Aku bersumpah mati ya mbok rumat kowe. Terus sahabat Ansor nggih pun Kanjeng Nabi kula rido nggo mulai jenengan ora usah nggo mulai wedhus. Lha niki hebat paham ya. Kula nggo mulai jenengan ora usah nggo mulai napa? Wedhus. Tenang. Akhirnya Kanjeng Nabi ketika Mekah sudah dikuasai pun tidak hidup di Mekah, tapi diboyong Kanjeng Nabi, diboyong tiang Ansor mulai malih teng Medina. Dan secara teori politik, andikan saat itu Nabi hidup di Mekah tidak masalah karena sudah dibuka Mekah, paham ya? Sudah apa? Dibuka, sudah milik Rasulullah. Betapa hebatnya Nabi. Nganggep wedhus itu sepele, unta sepele. Dikekno wong-wong sing imane pas-pasan. Ternyata Kanjeng Nabi berperilaku demikian yang melahirkan salah paham. Ternyata Nabi akan memberi hadiah yang lebih besar. Ini orang Ansor dikasih dirinya. Dikasih apa? Wes wong-wong desa njaluk wedhus unta tak kei ben mulang, kepengine wedhus untuk wedhus mulang. Wa tarjiuna antum bi Rasulillah. Akhirnya wong Ansor mulai malih beto Rasulullah. Sebab itu tidak ada khilaf antara sahabat untuk memutuskan bahwa Nabi itu disarekno di Medina. Karena Nabi sempat ngendikan al mahya mahyakum wal mamatukum. Aku urip mbek kowe mati ya bareng. Ya sudah, akhirnya Nabi hidup di Medina. Kila itu 18 bulan dari Fathu Mekah. Ya pasnya itu kalau Fathu Mekah tahun 8 berarti sekitar ya hampir 2 tahun. Hampir 2 tahun dari Fathu Mekah itu Nabi terus pulang lagi ke Medina sampai wafat di Medina. Nah ini yang harus jadi pelajaran. Sakoknya Nabi yang demikian, model alami ngeten. Sebetulnya melahirkan satu kearifan. Iku wong sing imane bener. Iku ora usah dikai. Wis ben nek sing biasa sedekah mbek kiai ora usah mbok wales mari kulino lama wong latihan ikhlas malah mbok latih tomak paham. Ben nek kula ikhlas terus yo keben nek ora ben saleh dhewe, kehilangan dhuwit malah rada ganjaran paham. Jadi Nabi ku pinter. Umpama sahabat Ansor pasiku kok dituruti terus Nabi sering ngasih sahabat Ansor. Iku malah batal ngamali sahabat Ansor. Mergo sangka dhisik ngamali Nabi ikhlas, suwe-suwe bareng diprovokasi wong Mekah malah dadi ora napa Waktu gale cah dalem kiai, buwe dino mau masak. Iwak pitik enak-enak disugono tamu. Padahal tamune kadang gendho-gendhone. Ngomong seneng kiai sing faktor materi. Dari santri-santri. Lah yo kene sing masak ra entuk kebagian tamu-tamu ra jelas. Bagian puluhan tahun dekne mondok ora tau mani wak pitik. Tamu arang-arang omongan mangan iwak. Niku ge kata cah dalem sing gremeng ge. Lha iku nak mbok turuti yo dadi ra ikhlas. Nara pokoke ya sakit. Mboten iki seni berkiai, seni napa? Berkiai sing ana sanate. Kula niku ngrasakno tenan. Dadi kiai iki repot. Nak ora bales sing ngekeki sawane ora tahu sosial. Bales orang latih napa
Lan kula nak damali wong ya seneng ya ora seneng. Ya senenge sama manusia kayak dhuwit ya seneng. Ora seneng ya udah repot. Pemene kula ora potongan seneng sugih dadi biasa mawon. Dan itu nyata. Ternyata perilaku Nabi yang demikian yang melahirkan isu miring tengene sahabat Ansor. Setelah dijelaskan dari sahabat Ansor, Rodina ya Rasulullah Rodina. Malah kula boten ngarah nampa untuk jenengan wis jenengan wis entuk napa? Ternyata betapa naifnya orang Ansor ketika memperbandingkan Nabi mbek wedhus. Wong Nabi dibandingkan apa? Lah Nabi yo pinter carane provokasi. Wong-wong tak kei wedhus terus mulai, tak kei untung. Kowe mati urip mbek aku. Kowe milih endi mulai nggawa aku apa nggawa wedhus? Wah, sahabat, kowe milih nggawa jenengan ya Rasulullah. Paham? Akhirnya sudah. Tapi yang perlu dicatat, ini juga ijtihad nubuwah. Ijtihad napa? Nubuwah. Dan ini kelompok-kelompok yang sok niru sunnah Nabi biar belajar dari saya. Itu sok nubuah itu juga kadang keliru. Kalau yang melakukan nubuah itu pancen Nabi tenan kalau kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, itu mah enggak ada masalah karena Nabi dengan kearifannya bisa menjelaskan dan diterima. Tapi ternyata Abu Bakar enggak. Abu Bakar ketika menggantikan Rasulullah itu mikir, nak lo mau model Nabi bar Baitul Mal bar, angger sing rai gedhek entuk akeh. Kira Sayyidina Abu Bakar menginventarisir kira-kira dicuatet. Di sing perlu untuk sumbangan itu dicuatet, terus dikirimi kok Baitul Mal jaluk atau ora jaluk dikirimi. Jadi Abu Bakar kamane paksa ngantor, mbok kuwiring ngemes ra dikai pokoke gak tercatat. Ora dikai. Nah intinya Abu Bakar tidak seperti Rasulullah. Beliau memanage negara dengan sistem Baitul Mal, pakai inventarisir. Soal Ruhen kere ring 1. Mustafa ring 2 misalnya. Paham ya? Madun setengah itu harus catatan. Udah. Itu disebut Diwanil Murtaziko. Buku catatan bagi rezeki. Nah, ini pakai disebut Diwanil Murtaziko. Ono catatane. Kere ring 1, ring 2, ring yo cateti. Nah, ring 1 kirimane ora duwe beras gantung mergo kelaparan, Pak. Yo detail aturane napa detail. Yo sudah begitu. Ketika ada orang yang tanya Abu Bakar, ya Abu Bakrin, kenapa Anda tidak seperti Rasulullah? Iya, Kanjeng Nabi. Keliru wae ana hikmah, mesti diprotes wong wae dadi apik. Nek aku diprotes puput. Malah dari Abu Bakar, gua nabiun. Dia itu nabi dibimbing langit. Kalau saya tidak nabi, kudu dibimbing rasionalitas. Dan Abu Bakar dia ini nabi dibimbing langit. Jadi kamane ora umum lah ya dadi umum ae wong dene napa? Coba orang-orang Ansor itu begitu susah payah membela Rasulullah, begitu berdarah-darah bela Rasulullah, tapi kacere radikai dan melahirkan sedikit salah paham. Itu saja salah paham yang terkendali karena terus dikonfirmasi ke Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Setelah dikonfirmasi malah jadi mahabbatan di Rasulullah, malah tambah seneng Nabi. Mergo Nabi badhe awake mbek wedhus, Nabi ya pinter. Badhe awake mbek napa? Ngomong untuk wedhus mulai. Lagi untuk aku milih ndi? Wah, milih jenengan ya Rasulullah. Akhire malah sapa? Lah jare Abu Bakar. Aku tak keliru ngono, orang ngarah, mbok konfirmasi, mbok bacok jare Abu Bakar. Lha iku cerita. Mane kaya kula niku wong alim. Nah saya naik iku wong di ruang khusnudon. Kowe ngalim pas-pasan pisoki napa? Nah, kula mboten nate salat qobliyah Jumat, tenang mboten nate. Enak wong alim terkenal itu penak. Orang itu punya ruang khusnudon, punya ruang napa? Khusnudon. Kula sering lunga ora ketunan, tenang. Kowe kiai pas-pasan lunga ora ketunan Jumatan kok guri bar napa? Kula Jumatan mbek cilik-cilik wong teng khusnudon. Kowe nek kiai anyaran ora itikaf kok ngarep. Jumatan awal kukut tenan oh. Citra pas-pasan mawon. Sehingga Abu Bakar tidak seperti Rasulullah dengan alasan ya dia itu nabi, semuanya dibimbing oleh langit dan dijaga oleh langit. Kalau saya ndak harus saya jaga dengan rasionalitas. Sehingga manajemen era Abu Bakar caranya sakok, caranya sedekah dimanage ala Baitul Mal. Dan tidak ada sahabat yang protes, ya sudah Abu Bakar sebaiknya gitu. Dan padahal dia saat itu beliau masih pakai gelar Khalifatul Rasulillah. Ya Khalifatu pengganti Rasulullah. Bon, era Umar di istiadatnya Khalifatul Rasulullah pengganti sinten? Rasulullah. Umar mikir. Pengganti Rasulullah kok keren. Sawangane padha-padha nabi. Gentine nabi ra koyo nabi. Paham ya? Jadi Bakar Umar udah status melepok tapi ora pati melepok, niat adab tapi tetap melepok. Jadi kok aku diundang Khalifatul Rasulillah. Sawangane gentine nabi ra mirip nabi. Undang wae ya Amirul Mukminin. Jadi pertama gelar Amirul Mukminin era sinten? Sayyidina Umar. Nak gentine Nabi kemuliaan cukup diundang ketuaane wong momen. Nah, dia tetap menunjuk diundang ketua. Tapi itu lebih adab, lebih berperadaban. Mergo gandingannya Khalifatul Rasul.
Jadi Abu Bakar ya sopan, tapi tetap ono mletene mergo gelare khalifatur apa? Pengganti Rasulullah kan artinya khalifatur Rasulullah kan pengganti kan kemuliaan. Umar mikir mantan preman kok khalifatur apa? Rasulullah. Mantan Umar tahu preman tenan. Dene mau cukup diundang Amiril Mukminin. Lah ini cerita-cerita kenapa Abu Bakar milih demikian. Suatu saat ketika dia di Bai'at jadi khalifah, dia pidato. Ini qatwul itu, saya tuh hafal teksnya ya. Ayuhan nas ini qatwul itu. Hei manusia, saya sekarang diangkat jadi khalifah. Walas tu bi khairikum, tapi bukan berarti saya yang terbaik. Ati uni mastata'tu wa Rasulullah. Kamu harus taat sama saya selagi saya masih pada ring, pada track Allah wa Rasulullah. Jika saya salah maka ingatkan. Dasar wong Arab musuh guri langsung masuk. Ya Abu Bakrin, auki mana kabisek. Kalau kamu melenceng tak ingatkan dengan pedang. Jadi Abu Bakar trauma din. Mergo pertama khutbah wis wong muni ya Abu Bakrin, kalau kamu melenceng lauki mana kabisek. Tak luruskan pakai napa? Jadi nenek mikir, wah, Nabi lah disalahpahami wong cek khusnudan. Nah aku ya dipet pedang mikir dasar Arab pisan kan. Mulane Abu Bakar, aku sudah kok model alami, bar napa? Buatan sampean betapa Abu Bakar akhirnya memanage hukum sosial juga pakai ijtihad. Era Umar juga pakai ijtihad. Era Umar lebih modern. Karyawan-karyawan negara itu di PNS kan, jadi digaji negara. Abu Bakar bosan. Digaji apa? Negara. Lebih modern lagi Umar. Ya sudah deh. Nah, ketika Sayyidina Utsman, dia mengikuti kemodernannya Sayyidina Umar. Tapi Abu Bakar bin Umar dianggap tidak mewarisi sesuatu yang krusial, yang paling prinsip dalam kehidupan umat Islam. Ini sampai tak ceritani masalah ijtihad. Dan sampai nanti paham ngaji ini. Kenapa saya milih tema-tema ini? Itu sudah saya pikir, saya istikharoi karena saya ini ulama. Saya tentu konsultasinya sama Allah. Dan kalau tetap istikharah sholat hajat. Buatan kalau sak ngawur-ngawure kula iki cara pangeran. Timbang khusuke sampean malah tak enak itu. Khusuk mau kepen bus warga, bayangane ngloni widadari gitu. Ya khusuk tapi mesum, paham ge. Khusuk tapi nama mesum. Itu khusuk di sepuro pangeran pikiran bus warga. Bayangan untuk apa gen? Mesti ngloni napa? Widadari. Widadari niku 10. Bos ngono semua, sewu paling ayu sih bocor ning donya. Dadi kritinge terus dirubah. Dari sapa bocor ning donya paling elek, sing elek tetep napa Dari sapa teman sing elek dari dirubah dadi wayu mergo ning donya wis elek. Ya nek kata terus warga ora ora. Paham? Walhasil Sayyidina Umar ketika mimpin itu beliau ingin diberi gelar Amiril apa? Mukminin. Dan beliau melakukan ijtihad mem-PNS-kan pegawai-pegawainya. Nah, era Utsman niku sing sampai kenapa ada istilah mushaf Utsmani. Abu Bakar Umar karena ngatur negara setelah ditinggal Rasulullah. Nggih, ditinggal sinten? Rasulullah. Lah niki termasuk pakar-pakar Islam supaya tahu yang biasa mengkaji hukum Islam. Kenapa tahu-tahu ada istilah negara Islam? Kalau orang-orang kampus itu meyakini Nabi itu selain pemimpin juga presiden. Makanya banyak meyakini Nabi itu dianggap presiden juga. Sehingga Nabi dianggap memimpin sebuah negara. Itu sebetulnya salah. Jadi yang memulai memanage secara negara itu era Abu Bakar. Karena Abu Bakar sadar kalau di manage secara nubuah dia itu tidak Nabi. Rapat diluruskan pakai pedang. Nah Nabi yo orang memimpin negara ya alami ngoten wae. Ninggalan ketemu wong ya Rasulullah aku njuk serbanan mesti kayak gitu. Mbak ape sholat kadang coba keluang cek. Ya Rasul aja sholat sik kula badhe konsultasi hukum. Ya konsultasi. Ngalami tenan. Baru konsultasi ini ora barbar. Sampai ngisak wae Sayyidina Umar dikutuki terus pentonge. Perkarane ora Nabi ra ngimam-imam. Nabi ku alami. Napa? Alami. Soale Nabi lagi khusyuk untuk sholat khusyuk. Krungu cah cilik nangis iki cepet. Ditakok ya Rasul wingi salate tenang-tenang mawon saiki kok cepet. Mau pas sholat krungu cah bayi nangis. Nek menawa termasuk jamaah benang kesusu. Ngemiki anake. Jadi Nabi itu ya sudah begitu. Jadi standar sholatnya melanung eno sholatnya rakaru-karuan, gue Nabi sholatnya ngotot nih, kadang ada sejarah ya, kadang Nabi khusus sepet, kadang boten, kadang sedengan ya, memang ada standar umumnya, memang tepat. Ya sudah begitu. Harusnya bunyi sholatnya suwi kok niki cepet. Aku ngucap nangis, nak menawa ibu melok napa? Jamaah. Makanya ketika Abu Dzar Al-Ghifari itu sahabat yang khusyuk. Ana wong ndak kok onto ning alas. Biasane nak ape asar, ape maghrib dijupuk. Bareng makmum Abu Dzar salat asar barbar masyhur. Bareng matur kanjeng Nabi, "Ya Rasulullah, kula nu telat teko gara-gara Abu Dzar. Ngimami ngasar ora barbar. Padahal kula ape njupuk onto teng alas teng hutan." Engko jeneng Nabi ngomong tenan Abu Dzar diceluk.
Abu Dzar, kowe mimpin Islam ben wong seneng Islam apa ben gedeng salat? Lah sebuti kok gedeng. Lah nek salat kesuwen nak wong do gedeng. Mulane kiai eno terus salat cepet ku dalile hadis Abu Dzar. Lah tapi wong eno ku yo lucu, salate cepet tapi wiridane suwi. Lah iku ya aneh, nek wis nisan cepet ya cepet kabeh. Kene apa sebabe? Mergo nek salat iku kompensasine ra jelas, tapi nek wiridan suwi ndonga kadang urusan dhuwit penting. Mergo nek wiridan iku urusan kabul kajatil. Iku suwi-suwi labet. Paham ya? Nek salat agak urusan kabul apa? Lalu kula termasuk ulama sing ora tau wiridan. Niku ya ana alasane. Tapi ora anut. Tapi santri kula alhamdulillah kula agar salat salam tetep langsung di santri kula tetep wiridan. Kula nggih kapan-kapan nggih wiridan. Tapi memang lucu, nek bisa cepet ya cepet loro-lorone. Ini mboten cepet separuh, paham ya? Mereka wiridan lebih meyakinkan. Itu tadi bisa astagfirullah kan juk sepura pangeran. Nek di sepura terus mlebu warga. Terusane terus ngeloni napa? Paham tadi. Mon Abu Dzar, kowe iku tukang mitnah. Dewe Nabi persis. Afattanun anta ya Abu Dzar. Apa kowe tukang rusak Islam? Orang tuh bikin seneng sholat, jangan bikin benci sholat. Abu Dzar kan karo cucu diamu kan wonten napa ya? Gara-gara kowe sholat suwi. Wong tukang angon-angon di niat ra gelem sholat. Salate kesuwen. Baru Abu Dzar sholat cepet. Lah riwayat cepet ini lho sing sampai ke telinga para imam. Paham ya? Ada terawih di kewayang. Jadi cepet ya orang sanate. Akhirnya dari kalau cerita, selama ini kamu melakukan kan atas nama hukum adat dan dasar raroan, paham? Jadi kalau tak kei sanate, cepet ya orang apa? Orang sanate. Jadi saya melegitimasi secara ilmiahnya, Pak. Itu matur nuwun sampean. Selama ini sampean cepet kan nuruti nafsu. Lah saiki tak ilmoni ben rapati nuruti nafsu. Paham ya? Jadi kali ini cepat ya Allah, kula cepat buatan corona kepengen cepat tapi biar mereka enjoy. Oh, sepengiran mengadil orang. Kita ya rapati ngantil juga kok. Raimu ke dia cepat. Paling jangan pengiran raimu ke dia kepengen apa? Cepat. Buatan ini ceritanya anak sanat ya. Sholat cepat itu anak apa? Jadi Abu Dzar Al-Ghifari. Cepat ini juga yang diteruskan Ibnu Abbas nih, yang kalau cerita. Ibnu Abbas tak sholat itu cepat. Ya alasannya nih, ubadiru wasa isa setan. Aku nyelip pas wasa setan. Juga mana setan lagi toto-toto pengodo. Coba aku Ibnu Abbas salam. Ya ada lama sih kurang ajar. Ibnu Abbas udah tidak nak sholat cepat. Alasannya benak setan lagi toto-toto pengodo. Coba dia wes bar. Berarti kadung situ wes bar. Paham ya? Jadi ubadiru wasa isat setan. Jadi kamane setan lagi toto-toto siap bekerja. Dibeli berapa terus napa? Terampung. Ya mazhab ngene ya ono. Paham. Insya Allah krono ape jaga toko lho nggih. Bon, era Sayyidina Utsman, istihad Abu Bakar Umar yang sudah bagus ini. Ternyata bukan tanpa kritik, tanpa kontrol. Gini ku yang dilupakan Abu Bakar dan Umar adalah Quran yang menjadi induk daripada umat Islam, menjadi pegangan sebagai kitab suci. Ternyata menjadi bacaannya rubah karena lahjah. Karena lahjah itu logat. Jadi misalnya saat itu Umar sudah ke Azerbaijan dan Armenia. Budi Azerbaijan dan Armenia yang kemudian melahirkan kados Imam Bukhari dan sebagainya. Teng daerah Eropa Timur, sebagian pun sebagian Soviet sak mangke. Niku pun zaman Umar. Jadi misalnya orang baca kados tajwid itu kan mentahkikkan huruf. Karena zaman dulu itu orang Arab misalnya baca Alhamdulillah. Nanti Arab yang setengah Asy'ariyin misalnya Muni Abdul Qadir Al-Jilani, Abdul Qadir Al-Jilani. Ya kayak misalnya Umairama wa hatuna ulaika Rafika. Lah coba kalau misalnya Pak Haji Umairama baca Rafika kemudian ditulis kaf. Berarti Quran dari Qaf tertulis kaf. Lah wong Jawa ya aneh. Muni nak Pak Karim, muni Pak Harim. Tapi nak alhamdulillah alkam. Padahal misalnya alkamdu itu maknanya kematian. Mergo kabeh kamdun artinya apa? Kematian. Jadi fatal betul. Karena mereka lughatnya beda-beda lahjah maksudnya. Logatnya beda. Coba bayangkan, orang Uni Soviet, orang Eropa Timur, sebagian juga orang pedalaman Irak kon maca makhraj Arab Quraisy. Quran itu karena lughatnya Arab napa? Nah, ketika itu orang yang termasuk di Azerbaijan Armenia itu yang sempat tugas di sana itu Abu Hudzaifah Al-Yamani.
Ben sampean roh nggih istihadnya ulama. Dan saya nanti dalam posisi niru Utsman. Ini saya suka nimbulkan. Jadi kalau orang arah jadi kiai terkenal kiai top itu tidak akan. Yang ngalim tetap kalau. Sampean mungkin top lah tapi orang ngalim. Wong top kaitannya populer, berpidato terus sesuai dengan populer. Wong kalau wingi-wingi muludan mendiudang termasuk saking situ bodoh yang daerah-daerah wadon wis sowan. Pokoke sing isi pengajian kedajenengan Gus. Kalau niati king dalem mosok jenengan mentolo mbek kula. Ya aku gak enak. Oke mentolo ngatur ulama, aku ora mentolo. Pokoke tetep ora. Pun ado-ado. Aku ora ngongkon ada ado-ado. Mau ora ngongkon ndak meni ado-ado. Aku nak kiai supo apian tak turuti. Aku wis anggepe rapian ya. Tapi nek aku rapian kowe lek rapian gak ulama. Ya saya punya perhitungan untuk tidak mau jadi mubalek. Selain perhitungan sosial sing gelem wis akeh, tak pikir ya pas. Jadi berkah bagi mubalek. Saya ngritik mubalek tapi berkah bagi mubalek. Justru aku rapi pidato job liyane masih banyak paham. Lha walhasil ngeri. Sehingga Abu Hudzaifah Al-Yamani tergopoh-gopoh sowan malih teng Madinah. Padahal kayak bayangkan saking daerah Azerbaijan, Uzbekistan, nggih. Sing nate dari persemakmuran Uni Soviet datang lagi ke Madinah. Itu cara ngendikan prinsip sekali. Ya Amirul Mukminin, adrikil umat qabla ayaktalifu ikhtilafal yahud wan nasara. Umat ini harus kamu selamatkan sebelum mereka khilaf tentang kitab suci kayak perkhilafan orang Yahudi dan Nasrani. Nah itu karena dia Abu Hudzaifah Al-Yamani itu sering delok ning musala wong do jotosan, ning masjid ya wong do jotosan. Gara-gara misalnya wong sing guru Ki Fuad macane alhamdulillah, sing maca rukin alhamdulillah. Muridé nulisé ora sing nganggo kaf, sitok kabeh ngadol guru. Aqroani saiki kata. Guruku maca ngene terus ditulis nganggo kaf, sitok nulis nganggo apa? Hak. Misalnya sing muridé Mairama ya Rafika yang nganggo kaf. Wis pokoke sesuai tulisan masing-masing. Jadi kalau cerita teng Kudus niku wong Brebes, wong Kolonan ngaji. Alhamdulillah. Sesuai gurunya mak kuat-kuati ngamuk murid goblok. Gini loh Pak, dal saya dan dal Bapak beda. Dal saya dan dal Bapak. Nah, daerah Kolonan bawa itu walau dolin nggak kuat, walau tolin tetap. Lo bayangkan itu kan fatal. God nanti ditulis tok. Wah akhirnya dojotosan, kabeh ngutusno gurune paling bener, tulisannya beda-beda. Abu Hudzaifah nangis. Nanti lama-lama Quran ini versinya banyak karena akan ditulis sesuai riwayat guru murid dan penulisannya sesuai bunyi suara, paham ya Pak? Sesuai bunyi apa? Suara. Wah, akhirnya kacau. Akhirnya Sayyidina Utsman tidak ngurus negara. Beliau mendedikasikan diri fokus ngurus mushaf. Akhirnya beliau manggil Ubay bin Ka'ab, Zaid bin Sabit, pakar-pakar Quran zaman itu yang paling populer di Zaid bin Sabit, Ubay bin Ka'ab, ya terus bagian Abdullah bin Mas'ud, orang-orang yang ahli Quran dipanggil, coba Quran ditulis sepersis zaman Rasulullah. Itu orang-orang kata Batul Wahyi, yang menulis wahyu zaman Rasulullah, itu paling di depannya Abdullah bin Mas'ud sama Zaid bin Sabit, terus Mu'ad bin Jabal, itu orang-orang yang spesialis, ngurus Quran. Ditulis. Jadi orang-orang yang punya dokumen ditulis tenggene napa balung unta, tenggene pelepah kurma, semuanya dikumpulkan. Terakhir ada satu ayat yang hilang. Ini ku laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun. Ini ditemukan tenggene Abu Khuzaimah Al-Ansori. Pun setelah Quran selesai distandarkan kayak zaman Rasulullah dan zaman kata Batul Wahyi zaman sinten Rasulullah sekretaris wahyu. Pun bertahun-tahun Utsman mengumpulkan. Sehingga beberapa cara sakniki provinsi mengeluarkan diri ke Utsman. Kok Utsman gak tahu ngurus negara, do korupsi. Sebagian do melenceng. Makanya Utsman itu paling gagal mimpin. Paling gagal napa? Mimpin. Paling gagal mimpin tapi dia akan dikenang menjadi ahli surga. Karena dialah yang menyelamatkan kalimatin wahidah. Ini ku umpama ora ana Utsman, wong Islam nasibe kaya wong Kristen, kaya wong Nasrani. Ini ku kitab suci ini beberapa versi. Makanya saya tidak akan jadi pemimpin karena saya sudah sumpah sampai pangeran. Saya akan ngurus mushaf, penulisan mushaf. Mungkin orang hafal Quran itu banyak, tapi yang menguasai sampai detail sorof nahwunya, mungkin sekarang termasuk saya. Dan saya memang belajar terus sampai sekarang. Jadi ilmu tak ulang sampean sebagian serah belajarnya di sisa maksudnya. Tapi jadi saya itu sampai sekarang itu nulis riwayat Khot Utsmani sampai Rosem Utsmani. Terus kitab noman kalau tuku, termasuk yang regane berjuta-jutaan kalau tuku. Tak pikir kalau ora bakat sugih wae. Jadi wong ngumpul dhuwit anak kepen sugih. Lah kalau ngilo wis ra bakat napa? Sugih. Itu akhirnya Sayyidina Utsman standarkan. Lah semenjak itu dikenal dengan mushaf napa Utsmani atau Rosem napa Utsman.
Umpama boten wonten bar, memang Utsman gagal dalam bernegara. Kados kula mungkin juga gagal dalam berkiai. Dan ya ora apa-apa, misalnya gagal ya ora apa-apa, itu enggak ada problem. Masalah dunya mon. Kiai itu pengaruh masalah napa tuh? Sing kula beto sangu teng pangeran nek ikhlas kula lha ora pengaruh ya. Pangeran ora wedi Mustofa ora wedi Ruhin kan ya ora wedi. Gusti Gus Pak mbok neraka putih wis nate mulang kula. Kowe melok-melok ngaku pangerane ya tetep ora ana gunane to. Sing ana gunane tetep ikhlas. Walhasil Sayyidina Utsman mendedikasikan diri. Sampai sebagian riwayat ketika Rasulullah Sugeng itu sempat ngendikan, "Ya Utsman, kamu akan mati di ayat ini." Itu dulu sahabat itu nggak tahu maksudnya gimana. Ternyata betul. Bahkan Sayyidina Utsman itu dibunuh itu pas baca Quran. Bahkan sebagian orang itu saking kultus sama Sayyidina Utsman, beberapa ayat itu dimerahkan karena mengenang zaman itu kejebratan dari Utsman pas dibantai. Makanya dulu itu Quran sebagian ayatnya dimerahkan, ditandai merah karena ngenang darah sinten Utsman. Jadi dibunuh pas beliau neliti napa Quran. Pas gaya standar mushaf napa Utsman. Makanya orang yang gagal mimpin negara jangan katakan gagal karena jasanya Utsman lah kita punya mushaf standar. Kalau enggak ada karu-karuan. Orang nulis sesuai riwayat dari guru, sesuai kedengarannya. Mari fatal kan sesuai kedengar. Misalnya alhamdu ditulis alkamdu karena kiainya lalai late elek. Oleh maca alkam. Misalnya kiaimu kiai pito lilate elek. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ora ana huruf ngo barang. Lah nulis terus piye omong ana ain titik telu barang. Mergo nak alamin niku titik ora ana titike tapi nak ngo cara tulisan Jawa. Wah, sesuk Al-Qur'an Rabbil alamin. Lah nanti nang arep ngono kiai-kiai daerah tertentu wis ngalim lah ngalamin. Mungkin lah daerah napa enggak? Tiang Rembang wonten jenenge kecamatan tertentu, ain-ain gandri. Mergo wong nak muni ulama, ora muni ulama lha napa? Ngono wis gawan lesane. Kiai-kiai daerah tertentu nggih tetep mawon muni ulama. Ngalamin niku. Paham. Ngan Nabi Hurairah radhiyallahu anhu ya semadal wis ngaji terkenal, tetep ngan Nabi cara kifat tidak mau tenan Kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya sudah begitu. Bayangkan kalau semua muridnya akan menulis sesuai bunyi yang didengar, kan nulisnya Bismillahirrahmanirrahim. Kak ada dikaf, engko alhamdu, paham ya? Rabbil ngalamin apa aine dikai titik telu. Mergo dadi ngain Jawa, ngain napa? Lalu saya tidak terus gak ngurusi. Ya Allah, saya bersumpah diri saya tak kasihkan kok mushaf. Ya terus dia berdedikasi itu. Wah, bedino nulis tentang perpustakaan gini, gua ambil Zaid bin Sabit, Abdul bin Mas'ud, Ubay bin Ka'ab, Mu'adz bin Jabal. Itu sahabat-sahabat yang ngawal beliau. Yuk bantah-bantahan barang. Apalan kulo ngeten. Tekono seksi loro zaman Nabi piye. Kadang sahabat lah yo, kadang ya lali jenenge wong itu urusan akeh. Makanya ditekano seksi loro. Terus jadi kalau ayat itu meragukan apalan piye? Piye buat ngeten. Apalan piye ngeten. Golekno sing ana catatan niku hebate sahabat. Jadi saat itu tidak ada yang mempercayai hafalan. Paham ya, Pak? Tidak ada yang mempercayai apa? Hafalan. Tetap harus pakai data tulisan. Akhirnya sahabat-sahabat yang lugu-lugu, misalnya nyekseni Nabi pas sendirian, dan kebetulan pas sendirian itu ayat turun kan, berarti seksinya dia saja kan? Kasus Abu Huzaimah Al-Ansori. Pas iku kanjeng Nabi mlaku-mlaku be aku, dadi paling apal aku nyatet aku. Jadi kadang Quran itu ora dicatat sahabat sing tukang sekretaris, tapi dicatat sahabat sing pas iku dari ada sinten? Rasul. Ya kadang sahabat ra kanggo niku ora papan atas. Tapi dekne ngomong, "Fiya nazalat ngajat iku turune ning aku." Lha piye kok? Wong perkarane kasusku. Perkarane jarane itu kali kalau sahabat sing wedhek iku misale ya iku kalau cerita sahabat itu ya menungso. Jadi dia bakul kurma. Bareng itu wong ngayu. Mbak tengutut lah bisa. Bareng dijero diwakun. Napa? Dasar sahabat, hak bedik terlaksana. Tapi hak kesaliane dene mak piye wong bar ngambung kuwatir kanjeng Nabi. Soleh kumat. Soleh napa? Wah, akhirnya kanjeng Nabi opo kudu tikat ngambung wong ora pamit. Dosam loro yo ngambung ambek bodoni. Napa? Sik ngenteni ayat turun. Wae tetep jatah sok sanksi. Wah, ayat-ayat ngoten niku kan ora Mantur bantah-bantah aku sing rada perkara aku.
aku deh. Tetap roh aku di bang sahabat yang terkenal. Kok kasusnya tentang maksudnya dicelok Gus Mas. Yo pasti dia pasti cerita deh. Ayo sing ayat-ayat selingkuh bareng sahabat gede ora roh dong ora tau selingkuh. Mudik-mudik roh. Dek kasusnya dek. Ngaji Nabi bolak-balik lho dibantah sahabat. Makanya ngaji Nabi wong saleh. Ora bayangno to wong selingkuh bareng kan gak bayangno. Lah sahabat sing mantan preman yo sing nakal yo pirang. Sampe tak ceritane ayat li'an ngaten iki. Ayat li'an itu ceritanya kan misalnya seorang istri hamil tapi bapaknya gak ngakoni. Jadi walhasil cara Islam wong divonis zina dan dirajam itu kalau ada saksi 4. Ada saksi napa? Walhasil sebagian sahabat itu pas mulai bojone dikeloni wong. Bingung dia. Nak nuduh dekne kena qadzaf. Nak qadzaf kan berarti dekne sing dipenjara to malah ditutuki mbek Kanjeng Nabi. Ora nuduh dekne roh dhewe. Matur Kanjeng Nabi, ya Rasulullah. Mosok Kanjeng Nabi. Wong bojo dikeloni tiyang golek seksi papat asal labar. Buatan ya Rasulullah. Wah, seksi papat tuh kakean. Anggap mawon niku urusan wajib dirajam ngenteni seksi papat. Tapi urusan bojo kula tepono keputusan. Kula tetep ora gelem ngakoni nek iku anak kula. Lah Kanjeng Nabi pasti nganggo hukum standar piye wae. Ya ora kowe iki arba'ati syuhada wa illa khudda fi dzahri. Kowe kudu nekakno 4 seksi. Nek ora kowe tetep had. Mergo mlebu hadul qadha. Dibuantah terus Kanjeng Nabi. Ya Rasulullah, mosok urusan ngoten golek umpat sabar bolak-balik bener-bener apa? Akhirnya Quran turun, akhirnya ada prosedur khusus. Kalau saling tuduh antara suami istri ada prosedur khusus itu disebut sumpah li'an. Sumpah apa? Li'an. Akhirnya bojone diudangi sing wa qamisata anal arata wa alih hingga sampai sumpah-sumpah anak wa bawa alih hingga minat sodikin dan sebagainya. Terus wa drawu andal adzab antasyahada arba'a syahadatin billah. Ya sudah begitu. Akhirnya ana sumpah li'an, bojone diundang. Sing lanang sumpah 4 kali. Jadi seksi 4 digenteni sumpah 4 kali. Saya bersumpah ya Rasulullah, wallahi 4 kali. Jadi wallahi bahwa istri saya benar-benar selingkuh. Sumpah kelima, model sumpah pocong wal qamisata annala anatallahi alaihi hingga ana minal kadzibin. Dan saya bersumpah yang kelima, saya siap bisa berbledek sama. Nak pancen kula go. Sing wedok disusahne wong akeh. Sing wedok maju sing wedok. Ya Rasulullah, saya bersumpah 4 kali bahwa tuduhan suami saya tidak benar. Baru yang kelima rawani sebetulnya. Yang kelima, kalau betul saya selingkuh bisa berbelit. Yang kelima melayu sebetulnya. Coba tadi cerita. Lu ayat-ayatnya tadi sahabat papan atas surah roh ora melok selingkuh. Maksudnya kalau paham. Jadi seksine yo gendho-gendho niki akhirnya. Jadi sahabat gendho yo penting, napa? Ngeling-ngeling. Jadi gendho tapi abadi kok terus dikenang Quran. Jadi ceritane ana aturan li'an, nggih. Wa drawan hal azab antas syahada arba'a syahadatin billah iku gara-gara kasus niki. Jadi Kanjeng Nabi bantai. Jadi yo Kanjeng Nabi niku nggih nyoro tenan dadi nabi ra entuk bayaran kadang dibantai mbek sahabatin. Waduh matane wong. Begitu juga masalah Khawlah binti Sa'labah yang punya suami Aus bin Somit. Dulu dalam tradisi jahiliyah, itu kalau orang sudah zihar, itu sama dengan tolak bain. Paham ya? Sama dengan tolak. Jadi kadang wong nak ngelem bojone berlebihan kan, "Dik, kowe lho, nek aku awar kowe ku ayem adem, kaya aku zaman awar ibuku." Jadi nyerupakno bojo mbek ibu. Iku kemudian wajah tasbihnya sama-sama haram dikeloni. Sebagaimana mbok haram mbok keloni, saiki bojo dadi haram dikeloni. Mergo mbok wis mbok padakno bojo, mesti disebut ning Islam zihar, napa? Zihar. Aus bin Somit itu bar teko kerja, roh bojone pas salat. Salat itu ora sujud, bareng roh bokoke tertarik. Lha iki cerita iki. Nak sahabat yo menungso. Terus langsung paham. Paham menang sing pertama dak. Sing kedua soal latihan kodok-kodar. Walhasil bareng tertarik dene dasar wong Arab karena ora kuat mengendalikan diri. Langsung ngapain njuk kelon. Bojone ra gelem lagi salat. Engko Mas, bareng bojone tersinggung muangkel terus diziar. Zaman itu niat bojone lah ya elek karena orang kalau sudah diziar sama dengan ditolak baik. Khawlah binti Sa'labah mantan wong ayu.
Tapi mantan saya itu serayu. Akhirnya matur kanjeng Nabi. Ya Rasulullah, saya ini sudah dizihar sama suami saya, namanya Aus bin Somit. Dan Nabi masih pakai standar hukum Arab saat itu. Hurimti alaihi, kamu nggak boleh kumpul dia. Ya Rasulullah, saya yakin bahwa keputusan Anda pasti nanti direvisi oleh Allah. Enggak, dari kanjeng Nabi, ya Rasulullah hurimti alaihi. Akhirnya mulai protes. Ya Rasulullah, Allah itu tahu wahdati wa faqati. Saya ini sendiri dan saya miskin. Wa inna li sibyatan sighoron. Saya hafal teksnya. Wa inna li sibyatan sighoron. Saya ini punya anak-anak kecil. Indomam tuhum ilaihi do. Wa intomam tahum ilayya jauh. Kalau anak-anak ini ikut suami saya, meskipun kaya, mesti terlantar. Dikon wong lanang ora pati ngurusi anak. Gampang katut wedoan. Dikon wong lanang gampang katut napa? Wedoan. Mene wong Arab bojone pirang-pirang. Orang Indonesia mlebu wae gitu malah tak dilu fawakidatan. Itu dari keke Indonesia. Kon sito ora sekedar wedi radel terus wedi ra kelar makan pangan barang. Dari keke Indonesia yang ning Quran kan sekedar takut ndak adil saja kon bojo sih. Wong kiai Indonesia kena apa mesti sito ikut. Wedine ora adil tok, ora kelar ngekeki mangan, ora kelar nyandangi dadi sitok tenan, dadi kuwatir ora sekedar ora kok adil. Ya kuwatir ra ngekeki mangan barang. Jadi Quran Indonesia ya Allah tak dilu, Allah tak kulu, Allah. Jadi sitoke ora kok krana wedi adil barang, paham ya? Wedi ra kelar makani. Jadi kombinasi mun akumulasi. Wah akhirnya kanjeng Nabi, ya Rasulullah. Ya pokoknya kayak tetap haram dari kanjeng Nabi. Terus ketika dia protes lagi. Ya Rasulullah, ketika saya muda, akala sababi, dekne ngentekno 60. Wong Arab namanya jorok-jorok. Wa nasartu lahu batni, weteng kula sing indah iki dekne sing ngrasakno. Soale ngomongnya jorok-jorok. Pokoknya segala yang madu saya sudah dihabiskan Aus bin Somit. Tapi ketika madu saya sudah habis dan saya sekarang sudah tua renta, jenengan mutusno saya ditolak selawase. Tolak baen tolak napa? Selawase. Asku ilallah bakti wa husni. Saya mesti matur ning pangeran. Nak matur jenengan kira mandi tak matur napa? Lah piye wae kanjeng Nabi kan dibanding pangeran tetep nomor loro to. Ya iki cerita tenan. Lho sampean begitu lho. Mun kanjeng Nabi matur jenengan ora kelar, nak matur napa? Oke. Mun putira dene ning kamar. Ya Allah, asku ilaisa bakti wa husni kula matur Gusti jenengan. Sepundi nabi dinan kok mutus lagi. Coba tadi tenan ya tenan. Ampun walhasil akhirnya ana ayat turun jenenge surat Mujadilah. Mujadilah itu wong wedok sing bantai Kanjeng Nabi. Kadang sebagian darani mujadalah. Ini sami. Kalau Mujadilah itu berarti orangnya, wong wedok sing bantah Kanjeng Nabi. Kalau mujadalah itu proses dialeknya. Di Nabi dijak dialek, dijak latihan apa? Oh, Nabi wong lugu wong saleh ngenteni wae. Nabi kan ngono wahyu. Mulane Nabi tenan. Keputusane direvisi pangeran yo ora isin. Ya tenang mawon nek sing revisi atasane. Ayo Nabi tenang mawon. Akhirnya ana ayat turun. Qad sami Allahu qala allati tujadiluka fi zawjiha wa tastaqi ila Allah. Wa yasma'u tahawurakuma. Inna wa sami'un basir. Alladzina yuzahiruna minkum min nisa'ihim ma hunna ummahatihim. In ummahatuhum illa allati waladna. Akhirnya ayat turun. Walhasil tak itu dicelok dengan Nabi. Aisyah kan dicelok. Ayo aku tak wahyu, jebule pangeran bela kowe. Ada ayate qad sami Allah qala allati tujadiluka fi zawji. Allah sungguh mendengar wong wedok sing buantah kowe. Buantah terus, Mas. Buantah bolak-balik wong Nabi pesan. Tenane ya Rasulullah kok buantah terus ini. Mana kiai dibantah tersinggung kiai goblok. Mau Nabi dibantah tenang mawon. Nabi bolak-balik dibantah sahabatnya bolak-balik tenang mawon. Gagep hiburan ngoten. Mulane dari pangeran wa yasma'u tahawurakuma. Muhawarah dalam bahasa Arab sekarang itu diskusi, berdialek yang seimbang. Wa yasma'u tahawurakuma. Allah iku ora perdebatane kowe loro. Ya sudah akhirnya ana keputusan ora iso mat dihar ora iso kaya tolak bain. Piye wae bojo dipadakno mbok ora bakal iso. In ummahatuhum ilallahi waladna. Jenenge mbok sing lahirno, jenenge bojo nggo kelon. Ora iso bojo sing fungsine nggo kelon padha mbok sing lahir. Ora iso, pokoke dihar ora sida tolak selawase ya. Oleh kumpulne oleh, cuma bayar kafarah wae tapi ora terus apa? Ora terus ora oleh gak, mau cukup bayar napa? Kafar. Wah, akhirnya walhasil menang, seolah ini menang. Mereka jadi nabi orang ngerasa izin, mau orang ono wahyu, orang ono instruksi. Ya tenang lah nabi.
Lah suatu ketika Umar jadi khalifah, jadi presiden. Umar jadi apa? Presiden. Walhasil pas mlaku-mlaku mbok ape ndi wong presiden ning dinggon senengane mlaku-mlaku. Dibiayai negara, dibiayai apa? Walhasil Umar mlaku-mlaku gonto. Dene ketemu khaulah Siti Salaf. Dindek nonton. Wis tuwek, wis untung zaman mater Nabi wis tuwek, meneh zaman Umar dadi napa? Khalifah. Wis malah entek kabeh untune jawane tuwek. Lah omongan nurindi untune entek. Tuwek. Umar dicegal khitamun nakoti. Kendaline untuk dicegal. Mbek diomongi ya Amirul Mukminin, ittaqillah wa dinasihat. Lah Umar kan gak pati krungu wis pilo. Dirungokno ngene duwi lho. Iku nganti cara sakniki niku sekitar jam 11 nganti setengah 3. Pokoke nganti ora salat zuhur. Sebagian riwayat darani cara kene setengah 3 nganti meh burubut samsi. Akhirnya pengawale mensomasi Umar. Ya Umar, atas maulia dil ajus deh. Mosok om tuwa ngomongane mbok rungokno nganti derek. Terus dari Umar. Ya wong iki sing protes Kanjeng Nabi langit krungu. Ya hadhihi ajuzun allati sami'a wa min fawqi sab'i samawat. Wong iki lho sing langit sabtu itu wing ngrungokno omongane apa meneh Umar. Ya wong iki sing gara-gara dekne Nabi diamuk langit. Wah, terus sahabat, oh niki to sing mari surat silaturahmi dhuwur kabeh. Jare Sayyidina Umar, umpama ora wedi wektu dhuwur entek, nek riwayat asar umpama aku ora wedi wektu asar entek, tak rungokno nganti sak ketele ndekne. Mergo dari kalau cerita, berarti ketika Utsman namung ngurus napa? Muslimat. Nah, saat ini kalau cerita ketika era saya juga era beberapa kiai sekarang. Saya ini kan hidup dalam kemajmukan. Wong ning klub yo seneng nikmati pornografi. Wong duwe akeh kok judi yo seneng nikmati duit akeh. Begitu juga maksiat-maksiat yang lain mesti melahirkan kenikmatan. Saya sebagai orang yang bersaksi pada zaman ini, saya bersumpah tentang pangeran. Pokoknya saya akan ngajari syukur saja. Karena satu kekuatan iman ngadepi zaman akhir yen kudu syukur. Wong ra saleh-saleh duwe akeh. Nikmati akeh. Bojone ayu menarik. Sing saleh ora duwe dhuwit, bojone pecek. Waduh. Dadi kula niku rumangsa duwe senjata wani iman iki mergo duwe syukur. Dan ijtihad saya pada Allah, kula sering suwanten pangeran matur salat hajat. Kula niku ulama sing amen cerita syukur. Ajane kula nggih di problem akeh sebagai manusia tapi ora perlu tak critakno. Wis pokoke kula niku nggih ngoten, bojo kula sering protes. Saya itu ya beberapa kali punya penyakit kadang jantung kula kumat atau apa kumat. Iki kula tak omong itu. Terus ora periksa. Paling banter jantung kumat itu mange mati. Mati biasa to wong mesti napa? Mati. Ya biasa mawon. Karena saya itu kalau tak ingat penyakit saya atau problem saya takut tidak syukur saja. Sebenarnya teori saya itu sederhana, takut tidak napa? Syukur. Nah, saya melihat hidup sekarang dengan kemajmukan, apalagi orang-orang dolim itu banyak nikmati kehidupan ini. Wong Islam kudu wayahe wajadah halawatal iman, menemukan nikmatnya napa? Iman. Kalau tidak kita ini sudah habis. Coba misalnya orang-orang Islam sing tahu mondok utawa tahu wong soleh utawa ya memang soleh. Urip ning Malaysia ning Singapura, kadang gelantungan ngecat omahe Cina. Disentak-sentaki mbek majikan non-muslim. Kalau dia tidak membawa iman dan tidak membawa halawatul iman, apa yang dibanggakan dari imannya dia? Kecuali merasa syukur, nyaman dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya ini ngalami beberapa keluhan kiai, keluhan santri. Saya itu punya santri, atau temannya santri, saudaranya santri. Kalau cerita teman ini bolak-balik. Adiknya itu mondok di saya, mbaknya itu kerja di non-muslim, yang kerjanya dia itu harus kadang goreng babi. Terus ngono nak ahad kan ngeter anak ini gereja. Dia tuh nangis. Gus kayak saya ini gimana? Saya harus kerja di non-muslim, tugasnya goreng babi, kadang nganterkan anaknya ke gereja hukum ini. Ya karena saya kiai syukur jawab, sanggup bae kowe ora kerja kanggo Cina iku kanggo kerja kanggo adik. Dia wae duwemu mbok wae telo adik sing ngapal Al-Qur'an. Disanggup bae kowe ngerjakno kanggo adik titik. Kowe ora usah mikir macam-macam. Manyen takdirum saiki ya sudah. Saya kula ngeter anake teng gereja, sanggup bae ngeter ning pondok wong duwe mbok ngirimno ning napa? Pondok. Terus takok anak-anak. Ya mbek donga muga-muga nasib pemerang ngono terus tapi cara berpikir kayak aku ya wis gampang. Jika kita lebih mudah sama. Saya ini pernah ya, ini tahadus bin Nikmat. Ada seorang satpam soal saya itu sampai nangis karena saya ngaji di Bojonegoro bilang, jika Anda jadi satpam dan jogo dunyane Cina, tas dunyane wong fasik atau dunyane muslim. Anggap aja itu ora jogo dunyane Cina. Kowe jogo kehidupane anak istriem sing mangane iku kok hasilem dadi napa? Satpam. Jadi hakikat yang kamu jaga bukan dunyane Cina, tapi nyawani bojomu sing gantung kowe kerja ning kono iku.
Sehingga dengan cara berpikir gini, orang satpam menjadi tetap terhormat. Karena tidak merasa buruh Cina, buruh anak dhewe, paham ya? Kados kula sebagai ulama kadang ngerasa ino. Gak ada kerja barang ning Yogyakarta, tapi ngeling anak bojo kula gemput. Sama seperti saya di sini ngaji diatur masa ngaji ning kene teko ning sampean kadang ngerasa ino kok nekani Mustofa misalnya. Ya kadang ngerasa ino tapi nek aku ngamalku ditampa kan bus warga lha apa bikin Mustofa. Jadi saya sebenarnya egois. Kowe juga lho Mas, awrene demi kowe. Ya demi pangeran. Nah demi Mustofa kan ino, karena kastanya tinggi saya kan. Tapi kalau demi Allah kan gak ino, karena kastanya lebih. Makanya ikhlas itu konsep paling rasional. Justru kita nak ngamal lillahi ta'ala luwih rasional. Nak ngamal demi Mustofa wong goblok. Kastanya rendah dia. Tapi kalau demi Allah kan kastanya. Makanya ikhlas itu konsep paling rasional dalam hidup, paham ya? Tapi wong malah ra paham dari ikhlas wae. So bentuk ikhlas itu paling gampang. Karena kita akan ngamal dengan kasta tertinggi. Manusia ora penting kok ngamal demi manusia wong goblok. Paham? Makanya saya minta ke jenengan-jenengan ngaji saya ini karena masuk ke umur 40. Dan sekaligus ngaji saya ini sekaligus kula wingi matur teng Mas Romanto. Saya itu sebenarnya sempat janji mau ngaji yang pakai data, tapi waktu saya tidak cukup. Tidak barengno sekarang. Jadi mungkin jamaah-jamaah yang kemarin saya panggil untuk ngaji khusus, kula namung minta Ki Fuad supaya ngaji yang ahad ini didata oleh Ki Fuad. Jadi didata kitab apa, terus tentang apa. Sehingga kapan-kapan kalau diminta dengan durasi waktu mulai 2005, yang butuh itu sakit napa mengakses. Dan ini tradisi Rasulullah dulu tiap dapat wahyu ya sahabat disuruh napa nu. Menangkan rukin wis ruwet keluargane mun ruwet paham. Jadi ben Ki Fuad kan ya ikhlas gede. Ora ono bayarane kan gak ikhlas ya. Karena kalau di data itu nanti enak gitu. Jadi yang misalnya butuh Gus Bak tahu ngaji bab syukur di kitab apa? Halaman berapa? Takok kefat, gue takok-takokan. Nek mentolo ya ora usah kei dhuwit, nek ora mentolo ya opahi, susah wae terserah sampean. Wong opahi ya ngamal. Pokoke terserah sampean. Tapi yang jelas saya ini beberapa kali istikharah teng pangeran salat hajat. Memang saya ini hanya berani niai kalau ngelatih umat itu syukur. Dengan kondisi kemajuan kayak ini coba sampean mau apa jadi kiai? Kadang kita sebagai muslim soleh jadi buruwe wong ra soleh. Kulo nu nak teng desa-desa kulo nu kiai urip teng kampung nangis. Kiai-kiai kampung yang imam soleh itu banyak anaknya yang katut ke Batam, ke Malaysia. Itu katut tanggane yang tidak soleh. Akhirnya ora paru-paru. Ngoten nangis sowan kulo, sepudi Gus ngoten. Ya memang ini fakta sosial kita iso nyangoni syukur. Iso nyangoni apa? Makanya saya ingin ya, syukur itu jadi jimat. Kalau tidak kita selesai, makanya Nabi nanti ngedikan salah sunmangkun nafihi wajazah halawatal iman. 3 hal ini kalau kamu bisa melakukan wajazah halawatal. Nah, ini yang jarang dipraktikkan kiai-kiai. Kadang kiai-kiai itu hanya bilang yang penting iman. Kalau Rasulullah betul, targetnya bukan sekedar iman, tapi halawatal iman. Orang iman itu harus tahu manisnya, sehingga nyaman. Kita iman itu apa? Coba misalnya, orang yang jadi satpam. Mungkin dia ridho kodok dari pangeran. Kodok dari pangeran, satpam ya satpam. Jogo dunyane Cina Allah. Tapi dia belum menemukan halawatal iman. Coba sedikit dimodifikasi, kayak ajaran saya tadi misalnya. Gusti lho, kula niku mboten nyatpami donyane Cina. Kula jaga nyawane bojo kula. Sing rezekine sing nyawane gantung rezeki kula. Dia bayangkan anak istrine guyon ning omah goreng tempe, dia bayangkan anak iso tuku pentol baru kae dekne kerja ning satpam. Itu lebih nyaman karena dia merasa buruwe anak. Orang tentu lebih nyaman karena merasa buruwe anake timbang buruwe non-muslim. Karena beberapa satpam, beberapa teman yang kerjanya Cina kalau tak omongin ngono terus marah. Nggih Gus, berarti kula ora ngetero anake Cina teng kene iki ora, sanggep ae ngetero adike modok. Mungkin pun marem kula Gus. Ya soalnya ben swarga ana takok. Lah karena dia ngomong mek nangis terus aku ya ben swarga kan ana takok. Lah apa nek kowe ora mungkin ra kuat ya. Sebab itu saya ngaji syukur, apalagi syukur wis enak untuk ganjaran kados kita. Wis enak untuk napa? Ganjaran. Sebenarnya saya itu ya punya masalah banyak. Saya sebagai ulama, sebagai manusia, sebagai tokoh punya masalah banyak. Jadi misalnya wonten tiang ini sing kasus nyata biasa mental. Gus, kok jenengan yo tahu kepikiran ndadekno pondok jenengan. Kak, lha kan apa sirine apa? Lah nek kepen ora dadi malah ra syukur, nek malah kepengen ora dadi malah gampang kepinginan sing murah. Ya dia nek tahu Gus kepikiran nek digedhingi wong lu sumpek to ora.
Aku pokoknya roh itu Quran be hadis. Jadi Quran be hadis menurut iku makhluk ora penting. Nang ngono sing gedeng aku ya ora penting. Padha sing seneng kowe kaya aku ya ora penting. Jika saya itu tidak ada ruang gelisah mboten nanti. Jadi saya ini termasuk ulama muda yang kata orang banyak punya pengaruh, tapi saya dia di sana sama sekali. Wae kula njal be pangeran. Nah, kalau ngamal diminjinkan kan kastanya rendah tadi rugi. Ikhlas itu rasional, paham? Ikhlas napa? Rasional. Coba masa amal yang kita kangelan misalnya kalau subuh-subuh berangkat rene mau demi Rukin Mustafa. Emangnya dia siapa kan? Kan makhluk-makhluk udah jelas juga kan. Sampean semua juga siapa kan ya udah jelas juga. Tapi nak demi Allah Subhanahu wa taala kan zat paling jelas kan? Az-Zahir, zat paling jelas. Mana kalau ngamal ya Allah saya ini ikhlas lillahi taala. Kenapa? Karena engkau yang jelas lihat boten jelas. Mulane Allah disifat Az-Zahir, zat paling jelas. Liane ora jelas. Nah ini juga ijtihad, Pak. Ini juga napa? Mungkin nanti anak saya juga ijtihadnya ada sama dengan saya, cucu saya. Nah anak saya putune sampean ya ora ngara ijtihad, potongan anutan nonton mawon. Tapi saya berharap ya. Jadi kula cerita, apa yang dilakukan Abu Bakar itu nyatanya tidak ada sahabat yang mengatakan Abu Bakar bid'ah. Karena mengelola Baitul Mal tidak kayak Rasulullah. Yang dilakukan Umar ya ndak. Lah sekarang tuh banyak aliran sidik-sidik darane wong liya bid'ah. Itu mukhalifun bertentangan sama fakta sejarah. Cara mimpin Abu Bakar tentu tidak seperti Rasulullah. Abu Bakar sadar. Nah Nabi ketika kontroversi ada ruang orang husnudzon karena dia Nabi, paham ya? Buktinya ketika Nabi bagian-bagian ghanimah dikakno wong sing ora perang, sahabat ya ada ruang untuk husnudzon karena beliau Mulane ketika Abu Bakar mimpin pakai inventarisir dari Abu Bakar, iya nak Kanjeng Nabi, pas kowe salah paham menengae, wis ngono sik diurus langit. Aku pas salah paham mbok bacok dari apa? Mana kan niru kontroversial Gus Dur barang yo keliru, SBY yo keliru. SBY dikawal, nek ana bom ratok. Gus Dur pas kontroversi pengawale akeh sing nderekno akeh sing misoi mikir. Sampeyan kontroversi KRT kukut. Jadi nak mulane cara usul fikih kias ora oleh nama al-farik. Jadi kalau analogi itu harus ada ma'al jami', ada kesamaan. Jika ada kesamaan jadi ono farik pemisah tidak boleh kias. Kalau sampean mau saiki ngiyai kok Gus Bak atau wiridan, Gus Bak wong alim, ning dindi ning pangeran. Aku eling pendak salat ae kok ora mbok terusno. Wong bariku yo kedonyan meneh, paham ya? Jadi tidak boleh kias ma'al farik. Lah itu yang disadari Abu Bakar. Jadi sidik-sidik kok niru Nabi, sidik-sidik Nabi. Kadang Nabi punya kekhasan nubuwah. Kekhasan apa? Nubuwah. Gini masa-masa Nabi disalahpahami itu udah jadi problem. Paham ya? Ya kayak kasus tadi sahabat Ansor salah paham. Coba andikan itu terjadi pada Abu Bakar, mungkin tidak usah konfirmasi. Buacok wae napa? Apalagi Abu Bakar tahu krungu langsung. Pas beliau pertama jadi dia, ini qatwul itu wala tuku khairikum. Saya ini diangkat jadi pemimpin, bukan berarti saya yang terbaik. Ati uni mastato tuwa wa rasulah. Jika saya salah maka ingatkan terus. Wong guri semua. Ya Bapak kira nauki manaka bisa. Pasti saya luruskan dengan ya mengarep. Meriang Abu Bakar. Paham ya, terus kula suwun banget ya. Jadi kita ngaji di sini, kula piyambak berpendapat. Ning zaman akhir sangune dadi wong muslim mukmin kudu syukur. Kudu enjoy nyaman. Paling enggak sampai menemukan halawatal iman, manisnya iman. Jadi sing sesuai dawuh Allah, qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidzalika falyafrahu. Kamu harus enjoy dengan nikmatnya Allah, enjoy dengan fadlnya Allah. Jadi misalnya nek ana wong nikmati wong zina, mergo nikmati wong wedok iku enak. Kowe juga kudu luwih nikmat timbang sing zina iku. Mergo kowe sebagai mukmin tentu lebih menikmati sukses ras iso Ojo kok dadi wong mukmin ngene. Kowe enake dadi wong nakal amen zina wae kene nyorong ngempot terus. Lha iku sampeyan pangeran nulis hatim soleh gento, ditulis guys. Soleh gento. Soleh mesum, dadi sampeyan wis ditulis. Soleh napa? Mesum. Mestine gak ngono. Ya Allah, jika wong sing zina ku nikmat kok nikmate wong wedok, kula nggih nikmat, mergi bangga jenengan takdir gak. Nak tiang-tiang korupsi duwe akeh nikmat go duwe akeh, kula nggih seneng mergo ditakdir ora. Sehingga sampeyan ditulis soleh waras. Napa? Ojo sampe kene wis ora zina ditulis soleh mesum, mergo cara berpikir mesum. Lha mboten tenan kula mboten guyon. Lah kula nu nak uji bila tenan. Muga-muga ditulis soleh waras. Mana kok?
Karena zaman akhir tuh repot, wong soleh itu ngoten. Kadang kita ini membayangkan nikmatnya orang-orang zalim. Padahal nikmat mereka akan semu. Lah kita wong soleh ora tau nikmati kesalehan. Padahal kalau lama dulu kayak Abdul Qadir kayak apa itu kalau sudah wiridan malam hari itu wiridane muningin. Ainal muluk biadillah, enak apa dadi raja dadi presiden. Wong kok kawulane pangkat, aku kawulane Allah iku nikmat. Dekne janggal nak raja duwe nikmat. Raja duwe napa? Malah nak cerita tentang hikam lucu meneh. Misale kados Ki Fuad ngene iki diundang. Engko bar magrib aku tasakuran kene nggonku. Yo, wis pokoke acarane enak makan-makan gitu. Wong Arab pesenane mangan-mangan. Bareng bar magrib ini salat awabin. Bareng salat 2 rakaat, ya Allah nikmatnya salat ini karena saya berdekatan dengan Engkau. Ya Allah kula tak pikir bener tenan nak sujud teng jenengan, donga teng jenengan. Akhirnya sange syukure salat meneh ditambahi 2 rakaat. Padahal dene rencanane 2 rakaat kok nekani kancane. Akhirnya salat meneh lali. Ya Allah, betapa besarnya hidayat Engkau. Wong kula mawon jenengan takdir gelem sujud teng jenengan. Ditambahi meneh. Bareng wis bar assalamualaikum kangen ae. Ya Allah, dunia ora gak penting sedanten. Sing penting ku marani jenengan golek jenengan salat meneh. Walhasil nganti bar wis esuk ketemu kancane. Dene dari rencana salat 2 rakaat dadi 1000 rakaat. Wis esuk ketemu kancane. Ku jadi ana mbak aku ora teko. Mas opo jadi? Aku lali sih. Lah kok iso lali piye? Wong biasa bilang mangan seneng. Terus cerita lho. Aku iku bar magrib salat awabin. Setiap 2 rakaat saya nikmati, saya ingin lagi, nambah lagi. Setiap 4 rakaat menikmati, saya ingin nambah. Sehingga, ya nganti lali ini. Dan saya tidak pernah ingat. Kowe ora usah darani, berarti nyulayani janji. Ya orang mudine lali kok. Paham bedene napa? Yo atu gale ana kiai-kiai serapati seneng tamu bareng di hadisi. Dari Kanjeng Nabi mangkana minu bile wa jamalah fal yukrim defahu. Iya aku iki tamu tapi ra kowe. Sapa? Allah malah repot aku. Iya iki tamu tapi ra kowe sinten? Dan itu nyata. Abdul Qadir beberapa kali ada tamu pintunya ditutup. Dan ketika itu ulama Baghdad juga janggal. Dia itu seorang wali ulama kok nanti tamu pintunya ditutup. Tapi suatu saat ada yang tanya jawab Abdul Qadir, jika kamu suudzon dengan saya, dengarkan nanti habis Isya. Siapa tamu saya? Abdul Qadir menwiridan. Itu yang mendengarkan dengar Assalamualaikum ya wali Allah. Abdul Qadir waalaikumsalam. Akhirnya sadar, oh ternyata di tamu tuh. Maksud aku kue tidak jelas. Jadi jangan kira kalau Pak Yukrib Devahu makhluk Anda, paham ya? Kita kan ngartikan Devahu kan kita kan. Saya mungkin tidak sebesar Abdul Qadir, tapi paling nggak paham maksudnya, paham. Dan itu tak latih. Selain itu, lapor yang pertama di gue kasih pun mengantukku. Saya ketemu kalau pas ngaji mau gitu, kira repot. Di bangku gue balik Rembang kan anak mesti ra jelas itu ya sakake paham. Kulo niku ngrasa dosa itu sebenarnya tidak karena itu karena syariat. Kalau sampean kangen saya sowan ke Rembang itu berapa biayanya nih Pak? Waktunya. Udah gitu neror saya. Kamu ada nak ra dihormat ora pantes. Sudah sampean kehilangan duit intimidasi saya. Kok aku. Paham. Jadi kalau tidak tak timbali tapi rasa bertamu. Ya ndak sing wis ya wis tapi coba lain. Iki jujur mawon. Lah nanti sarang nggak ngajine kula teng sarang. Ngoten niku nak ngaji ra marung Gus, kula mung kesowan saged sarubunan. Cangkem wis ketemu ning kene. Ana niku mawe anak bojoku. Ning kene wae niku mawemu. Utek digo sithik nggih kena otot. Benar kalau saya di Jogja itu saya itu bahkan bilang sama istri saya. Haram kayak nggak saya pas nih. Jadi semenjak saya kerja di Jogja tidak pernah dititip polisi saya. Kalau saya di sini ya fokus ngaji di sini. Saya ini profesional. Tapi sama anak ini kono juga aku paham. Lagi pula sampean koyo wong mapan. Kowe bingung mikir keluargamu dengan. Paham, ya mertamu wisata selera wong mapan, paham. Kecuali kita kogus wong mapan enggak ganggu apa lho. Nggih monggo nek sampean yakin napa? Mapan. Di kalau ini cerita, saya ini istikharah beberapa kali. Memang ulama kayak saya harus istihad mengawal syukur. Karena dengan kondisi kemajmukan kayak ini, dan beberapa kenikmatan yang ada pada orang-orang zalim, satu-satunya kefi yang menyelamatkan kesalehan adalah syukur. Syukur Anda ini syukur yang diridani Allah. Ini lewat takwa. Saya punya sanad ini dari guru saya, dari orang tua saya, sampai Sayyid Ali Zainal Abidin. Sayyid Ali Zainal Abidin itu anaknya Sayyid Husain. Yang matinya Sayyid Husain dibantai sinten ya? Ya sih. Kayak apa dendamnya seorang anak nuruti dendam. Tapi Sayyid Ali Zainal Abidin akhirnya terkenal orang perangkai wiridan paling bagus.
Beliau langsung nulis syarat-syarat dari Rasulullah, cara doanya Rasulullah, cara tawafnya Rasulullah. Dia hidupnya habis untuk wiridan, untuk muji-muji Allah. Makanya ketika beliau diprovokasi, apa kamu tidak ingin merebut kerajaannya Husain yang direbut Yazid? Saya ini sudah fituh fadil jannah. Aku itu wis ning gone swarga, wis ning gone bustanil jannah. Aku asik mbek pangeran. Aku mau kumpul makhluk ya. Mau sinten kumpul? Jadi dia sudah asik, dengan Allah sudah asik. Sehingga ketika ada orang cerita Yazid gini-gini tidak tertarik. Dia sudah asik dengan Allah. Itu kan luar biasa. Sehingga yang mestinya dendamnya beliau, dendam karena bapaknya mati, napa dibal, hilang semua. Kesakitan beliau karena sejarah juga hilang. Beliau sendiri juga tidak perlu sakit karena tidak harus mimpin revolusi ngelawan sinten ya. Yes. Saya ini merasakan betul. Saya sebagai manusia mungkin bapak saya juga punya musuh, guru saya juga punya musuh. Tapi ingat-ingat gitu itu mari sakit. Mari apa? Sakit. Saya juga ngalami konflik keluarga, tapi mari sakit. Coba kalau saya asik dengan Allah. Gusti kula niku manusa, sujud teng jenengan, ngawula teng jenengan. Wis ngoten jenengan ibadah kula bener jenengan kei widadari, kei swarga. Betapa rahmannya jenengan, betapa nyamannya hidup ini. Wis ibadah-ibadah kula piyambak jenengan paringi hidayat. Nak kula bener mengke jenengan wales napa swarga. Kan asik kita punya dunia sendiri. Nah dengan demikian saya berharap orang-orang soleh yang nasibnya jadi satpam, jadi kuli, jadi macam-macam akan nyaman. Karena mereka selalu menjadi abduwah kawulane Allah, ora kawulane majikan, ora kawulane duit, ora kawulane pekerja. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Nas'aluka bi anna lakal hamda la ilaha illa anta alhamdu al-mannan ya fati as-samawati wa ya hayyu ya qayyum ya dzal jalali. Anna ritanahnu wa dzurriyyatuna wa man ahabbana talamidatuna rasulaka Muhammadan. Rasulullah alaihim ayatika yu'allimuhumul kitaba wal hikmata wa yuzakkihim innaka antal aziz. Wa rasulan ya Allah allamana tasbihaka wa tahmidaka wa takbiraka hatta annana ya Allah syahidna annahu la ilaha illa anta subhanaka wa bihamdik. Ada khalqika wa ridha nafsika wa zinata arsyika min tasakkal. Allahumma afriqna bi dzalika wa fakhirna bi dzalika ya Allah. Wa nahya wa namuta bi dzalika ya Allah. Hatta nahya musyahidina laka musabbihina laka hamidina laka mukabbirina laka ya Allah. Wa amitna ala dzalika wa ahyina ala dzalika hatta nakuna ibadan laka wa biatan bika biatan bika ya Allah. Nahnul fuqara ilaika fi kulli halina wa ahwalina ya Allah. Faqawina ya Allah fi dhufina ya Allah dhullana ya Allah Allahumma qawwi fi ridhaka dhullana wa hajatana ilahana anta maruna wa somatina fa'alhikna ya binasabi rasulika Muhammad wa haqiqna fi hadati hatta nakuna min ummati ya Allah wa hatta nakuna ya mutasalsilatan bi muhibbina ilahana anta rabbuna kama naqulu wa taqama yaqulul qa'il lan nahlika wa lan nahlika nahnu wa anta ma'ana ya rabbana farhamna bi qudratika alaina ya aziman yurjali kulli azim ya alim anta bi hajatina alim ya ilahana anta khadina faghfir lana warhamna wa anta khairur rahimin rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati wa qina adzabannar wa sallallahu alaihi wa sallam Muhammad wa ala alihi wa sallam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun alhamdulillahi rabbil alamin bismillahirrahmanirrahim. Aku